نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou get an premie, ser frer, ser, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Fajar, dan premie rakat, enn de bann soura ki amenn lor akhlaq, lor manier de enn krwayan. Kan nou pe dir manier, bann kalite dan so lavi toulezour konpare avek bann lezot kan li pe viv dan enn sosiete. Imam finn lir apartir ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إنما المؤمنون إخوة", dan soura 49, soura Al-Hujurat, sertennman bann krwayan zot bann frer. Kifer lintrodiksion Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li? Parski labaz, seki tou dimoun li resanti enn lot pou so frer mizilman. Tou dimoun sa. Ou pa gete oumem, mem dan kiksoz ki pa bon, dan fim, ou trouv enn non mousalman, e get sa, mousalman. Pourtan li pa bon la. Ou pa gete oumem, footballer, kouma ena non mousalman, mousalman. Li vinn andan sa, li vinn dan fitra la sa. Ou pa pe gete si aksion la bon pa bon la. Me selman kouma mousalman vini, ou santi enn kiksoz. Sa labaz sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou koumsa. Apartir de la, aster, pou ena bann kiksoz ki kas li. Pou ena bann kiksoz ki kas li. Donk, sa ki nou bizin kone, se kwa? Se pa aster la ki nou pou al fer fraternite, se pa aster la kot ou dire nou pou al form lindividi pou li viv dan enn sosiete afin ki li rekonet so frer. Non. Ou les li koumsa mem, li rekonet li. Me ki kiksoz ki grav ladan, se ki ena bann aksion ki vini ant, ki kas sa, ki kas sa fraternite la. Donk, lakel ki nou bizin aprann? Ki kiksoz ki pou amenn fraternite oubien ki kiksoz ki kas fraternite? Ki kiksoz ki kase? Parski de baz, zot tou pou rekonet, sa mo frer sa. Sa enn ser mousalman sa. Donk, se pou sa ki dan sa soura la, soura Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann pwin ki, kan nou gete dan nou lavi toulezour, se parmi bann aspe esansiel ki diviz enn sosiete. Nou pa pou rant dan le detay o konple, me selman kouma nou dir, ser frer, ser, bann aksion la, li et site depi lor setiem siel, donk et sir, vreman li kas fraternite ki ena ant de frer dan enn sosiete. Allah subhanahu wa ta'ala, premie kiksoz ki li dir, "يا أيها الذين آمنوا", o bann ki ena iman, "لا يسخر قوم من قوم." Pa fer boufon enn a lot. Pa fer boufon enn a lot. Li kontigne, li dir, "ولا نساء من نساء." E mem bann madam. Ki premie kiksoz ki atir nou? Premie kiksoz ki atir nou, enn aya ki koumans par "يا أيها الذين آمنوا", o bann ki ena iman, o twa ki finn krwar dan Allah, li inkli misie, madam, toulede ladan. Li inkli misie, madam, tou ladan. Exsepte si ena enn prev ki vini pou montre nou ki bann madam pa rant ladan. Sinon, toulede rant ladan, wi, non? Toulede rant ladan. Lexanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 6, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة", o bann ki ena iman, kan zot debout pou al fer salat, "فاغسلوا وجوهكم", lav zot vizaz, vedir ayat wazou. Ayat la par ki inn koumanse? O bann ki ena iman. Li koz zis ar misie la oubien madam si ladan? Enn madam si kan leve, kan li pe fer namaz, li bizin fer wazou, wi, non? Wi. Pourtan, enn sel ayat koz avek toulede. Donk, kan enn ayat koumans par "يا أيها الذين آمنوا", li amenn toulede enn sel kout. Me kan nou trouv linportans, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا نساء من نساء." E pa mem parmi bann madam. Vedir la, linn separ li aster. Li koz avek bann misie. Answit, li koz avek bann madam. Pa de lalwa diferan aster. Mem lalwa. Mem lalwa. Wallah, be enn sel kout to ti pou dir li, nou ti pou konpran. Non. Lakoz fodre li inportan pou mo finn met zot separe, mo finn adres a zot. Parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب." Al-lamz vedir bann kiksoz ki nou dir par bann nom, nou denigre enn dimoun. Par bann nom. Nou kone, parfwa, on dire dan badinaz, nou met nou gate avek enn dimoun, me selman sa nom la, lakoz li ena sa mankman la. Sa nom la, lakoz li ena sa febles la. Lakoz sa, kouma nou dir, nou finn stanp sa nom la lor li. Dimoun la, enn kout, de kout, li'nn les ou. Me selman alalong, sa pou koumans bles li, wi, non? Kone kan sa pou koumans bles li, kan zis ou tousel ti pe kriye li, oke. Kan li al enn plas kot li, li tann lot la, li konn sa nom la. Letan li rant dan travay, li konn bann enn konn sa nom la. Twa premie ki'nn donn sa nom la, prepar twa alor. Prepar twa pou sa. Parski to pou ramas tou sa dimoun ki priye li par sa nom la, ki pe fer so leker, ki pe fer so leker fer mal. Parey koumsa mem, ser frer, ser, parmi bann kiksoz, se kwa? Se ki nou montre nou, on dire, fatige, agase avek enn dimoun. Nou santi sa. Dan ki fason? On dire kan li pe dimann nou, "Ah, ki'nn arive ankor la?" On dire dimoun la santi, ou krwar demin li pou revinn demann nou? Ou krwar demin li pou revinn demann nou? Konbien fwa pou arive nou reaksion dan sa fason la? Nou pa neseserman avek etranze aster la, hein? Parfwa li vinn avek bann pros. Enn ki'nn vinn get nou, ki'nn arive? Li sa figir nou get li la, me fini konpran to pe agas mwa. Get sa mo la la. Ou tann li pena alfabe sa. Me selman kouma enn dimoun tann sa, si li'nn konpran ki ou'nn fer la, li vir ledo, li ale, ha. Li vir ledo, li ale. Parski pe montre to'nn fini plin ar mwa la. Pe montre to'nn fini plin ar mwa. Ou imazinn ou, enn dimoun dan bezwin. Allah finn swazir ou pou ed li, aler la. Allah finn swazir ou. Ou kone ki fer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه." Allah touletan pou dan led enn dimoun, tan ki sa dimoun la ed so frer. Tan ki ou pe ed enn kikenn, kone Allah pou ed ou. Allah inn swazir ou la, wi, non? Ki fer? Parski pou li ed ou, li amenn enn bahana, li amenn enn rezon. Li gete sipa ou ed so serviter avan. Nou pe gagn sa lokazion la, me selman pou nou gete. E li revinn get mwa ankor de ta. Ofet, pa li pe revinn get twa. Ofet, Allah pe oule re-ed twa. Me selman twa, kouma to'nn pran li? To'nn pran li sa dimoun la ki pe vinn get twa. Fasil pou nou konpran li kan nou get hadith qudsi, kot Allah subhanahu wa ta'ala, par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, fer nou kone ki zour qiyama, li pou dir bann dimoun, "O twa intel, mo ti malad, to pa'nn vinn get mwa." Dimoun dir, "Wallah, twa to malad. Mwa," li dir, "eski to pa ti kone mo serviter ti malad lor later? To pa kone si to ti al get li, to ti trouv mwa opre de li?" Donk, ena aksion ki kan ou fer anver insan, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li fer plis ki sa anver ou alor. Li, li fer plis ki sa anver ou. Donk, se bann lokazion. Parmi bann rapel ki vini, ser frer, se pa get enn dimoun par so aksion. Ki nou pe rod dir, ni par so bon aksion, ni par so move aksion. Ni par so bon aksion, ou krwar ki sa, mashallah, so iman mars lor delo sa. Ni par so bann move aksion, sa to krwar, pena nanye pou to krwar twa. Twa, to la zis pou fer aksion. To pa la pou ziz aksion. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." O bann dimoun, nou finn kre zot, zom e fam. "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu." Nou finn kre zot bann tribi, bann group, afin ki zot konn enn a lot. Vedir kouma nou, nou finn kre, nou finn ne dan bann fami. Answit, Allah ki dir, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sa ki ena plis loner devan Allah, se selwi ki ena plis taqwa. Selwi ki pli per li. Pa selwi ki fer pli boukou aksion. Pa selwi, pa selwi, pa, non, non, non. Enn sel kiksoz ki diferansie mwa ek ou, ki diferansie ou ek mwa, se bazan lor kantite frayer Allah ki nou ena. Sem tou. Leres ki ti, ser frer, ser, vinn segonder, vinn tersier sa. Survey li, survey kwa, survey mo relasion avek Allah kan mo tousel. Pa survey mo relasion avek Allah kan mo dan piblik. Nou ena tandans, ser frer, ser, swagn nou relasion avek Allah kan nou ant fami, kan nou dan masjid, kan nou dan, la tou dimoun pe get mwa la. Mo dres mo bone, mo dres mo labarb, mo get anba, mo koumanse. Me selman kan mo tousel ki arive? Swagn nou relasion avek Allah kan nou tousel, Allah pou ed nou kan nou dan enn group. Sa se parmi bann konsey ki bann savan donn nou ki fer, parski si nou anvi konn vreman kantite frayer Allah nou ena, ziz nou kan nou tousel. Pa ziz nou kan nou an piblik. Pa bizin kikenn vinn dir nou sa. Ziz nou kan nou tousel. Kan mo lakaz, kan mo dan lasam tousel, la mo pou al kone vreman kantite mo per Allah. Kan mo'nn vwayaze, personn pa konn mwa. Kan mo pe kondir, personn pa pe trouv mwa, sitan mo pe al vit. Dan sa moman la, ki to relasion avek Allah, ziz li tomem. Pa kouma nou dir, ser frer, ser, kan mo dan masjid, pa kan mo an fami, pa kan mo dan enn, la non. La nou tou pou bon dimoun la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala rapel noumem, sertennman enn selwi ki pli onore opre d'Allah, se enn kikenn ki ena plis takwa. Pou azordi, ser frer, ser, sa ki nou pran lor deziem parti de nou leson, se sa ki nou dir al-istighatha. Al-istighatha ki ve dir, an premie nou pran li. Li vinn lor diziem group. Diziem group de kwa? Diziem group, dan langaz arab, gramer, enn verb, enn sel verb, enn sel verb, li klase sa premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem, witiem, neviem, diziem group. Aster lor sa group, mem verb, li pran diferan meaning, diferan signifikasion. Enn sel. Par exanp, labaz de tou verb, lor premie group, se fa'ala. Fer a enn lam. Donk, ou dir jalasa. Donk, ou dir qara'a. Donk, ou dir akala. Sa partou parey sa. Ou anvi fer li vinn lor deziem group, ou net fer let omilie la vinn enn shadda. Ou dir fa'ala. Ou net double omilie la. Donk, jalasa ki vini, jallasa. Akala ki vini, akkala. Ninport ki verb ki ou amenn li, ou kapav amenn li lor sa deziem group la. Ou pa gagn li lor deziem group la, ou amenn li lor katriem. Nou sot tann ki fer, parski tou pou vinn enn apre lot la. Trwaziem, li pou vinn fa'ala, katriem, nou dir af'ala. Le verb dakhala, ou fer li vinn adkhala. Le verb jalasa, ou fer li vinn ajlasa. Nou pe zis sanz let la, nou get signifikasion aster. Jalasa, lor premie group, ve dir asize. Lor deziem group, li pa rantre, jallasa. Donk, kan li pa rant lor deziem, li bizin rant lor katriem. Dan langaz arab, li sinp la. Si li pa rant dan deziem, li bizin rant dan katriem. Letan ou rant dan katriem aster, ajlasa ki ve dir, jalasa mo asize, ajlasa mo fer li asize. Ajlasa se kan mo fer li. Dakhala ki ve dir rantre. Kan mo dir adkhala ki ve dir enn kikenn ki finn fer mwa rantre. Donk se pou sa lexanp pou nou mazinn li, inshallah, dan soura 17, soura Al-Isra, ki nou dir, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Rabbi, o mo Rab, adkhilni, fer mwa rantre. Mo pa dir dakhala, parski mwa mem pa mwa mo kapav rantre sa. Mo demann Allah pou fer mwa rantre. Donk, lor sa bann diferan group la, verb la ki arive, verb la sanz signifikasion. Mem kan li ariv lor siziem group. Nou pran lexanp. Lor siziem group, ofet, li vinn tafa'ala. Pa memoriz li, zis konpran li, pou ki, inshallah, sa vinn enn de bann motivasion. Non, vreman, langaz arab la, sa mo anvi konn li aster. Ki fer, parski zis lor sa verb la, nou kapav fer komie signifikasion avek enn verb. Lor siziem group, li vinn tafa'ala. Nou pran enn verb, le mo baka. Baka ve dir plore. Parski dan hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, fatabaka. Be plore, be kifer inn amenn li lor siziem group? Lor siziem group, kan ou trouv enn verb vinn lor siziem group, ve dir mem ou pa pe kapav fer li, fer sanblan ou fer li. Mem ou pa pe kapav fer li, Si verb la vinn lor siziem group, ki vedir fer sanblan. Nou reget li aster. Le verbe, c'était quoi ? Plorer. Si Leprofet inn dir, inn amenn li lor siziem group, vedir ki li pe rod dir nou? Forse pou to plore alor. Konsernan kwa li pe dir nou la? Konsernan lektir Koran. Si to pa kapav plore, be fer sanblan to pe plore. Zis pou montre nou, pou gard to lektir vivan, kan to pe lir, plore an mem tan ki to pe lir. Twa, hein, pa kan imam plore, mo plore deryer, parski la mo pe plore akoz imam plore. Pa sa pe dir la. Pe dir kan to mem to pe lir twa, plore, to pa kapav plore, fer sanblan plore. Fer sanblan plore. Kouma nou kone pe dir nou, on dirait forse la? Get lor ki group, lor ki group linn amenn li. Parey koumsa mem kan ou vinn lor 10em group aster, lor 10em group, li vinn istaf'ala, li koumans par alif sin. Kan enn verb koumans par alif sin, vedir nou fer enn demann sa. Demann de laksion. Apre namaz ki nou fer trwa fwa? Koze? Istighfar. Lerla nou dir astaghfirullah. Nou dir istighfar. Au fait, le verbe, c'est quoi ? Ghafara. Ghafara ki vedir pardone. Allah ki pardone. Me selman mwa ki mo bizin fer? Mo bizin demann li pardon. Se pou sa ki dir nou fer boukou istighfar. Vedir demann Allah boukou, boukou pardon. Le verbe, c'est ghafara. Si mo pa kapav dir, "Oh Allah, pardonn mwa, ghafartu," be pa mwa ki pardone, se Allah ki pardone. E mwa, mo'nn kondane pou demann Allah pardon. Lor ki group mo'nn amenn li? Lor 10em group. Kouma mo amenn li lor 10em group, mo met alif sin avan, li vinn istighfar. Parey koumsa mem, saqa. Saqa ki vedir? Saqa vedir vide. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Saqi lil qawm akhiru." Selwi ki vid bwar, limem dernie dimoun bwar. Dan adab, vedir dan bann fason ki nou ena, mo vini la, mo koumans servi bwar, mo donn sa frer la, mo donn li, mo donn li. Ariv enn moman, mo arete, atann de tan, mwa osi mo pe swaf. Non, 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 non. Lefe ki tomem pe servi, tomem dernie bizin bwar. Sa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou konn li? Dan sa hadith, hein. Li dir, "Saqil qawm", selwi ki pe donn enn pep bwar, enn group dimoun bwar, limem dernie dimoun ki bwar. Saqa yasqi vedir donn a bwar. Mo ena pou demann bwar. Ki mo fer? Mo aplik sa regleman la. Mo fer li vinn lor 10em group, de la li vinn istisqa. Sa namaz pou lapli tonbe la, kouma apele? Namaz istisqa. Kifer apel li namaz istisqa? Parski saqa vedir donn bwar, nou pe demann lapli, me selman pou fer demann, nou bizin amenn li lor 10em group, nou dir istisqa, se la ki nou kone nou pe demann Allah pou donn nou lapli. A'adha ya'udhu vedir proteze, enn proteksion. Le verbe, c'est protéger. Me selman, ki nou bizin aprann nou? Al-istighatha. Lefe ki li vinn lor 10em group, li vedir mo demann proteksion. Mo demann proteksion. Wi, kan mo pou lir, mo pou dir, par exanp, "Qul a'udhu bi rabbil falaq." A'udhu. O Allah, mo sers proteksion. Me selman, si nou pran li, nou dimande ki'nn arive la, samem ki nou dir al-istighatha. Vedir sa dimoun la finn demann proteksion. Kan nou pe dir al-istighatha, ser frer, ser, premie kiksoz ki nou aprann ladan, se so signifikasion. Ki vedir al-istighatha? Se demann proteksion. Deziem e trwaziem kiksoz ki nou aprann, nou kone ki li diviz an de, al-istighatha. Ena enn ki apel al-musta'adha bih, selwi avek ki nou pe demann proteksion. Sa deziem. Trwaziem, se kwa? Se al-musta'adha minhu, selwi kont ki mo pe sers proteksion. Deziem, se kwa? Avek kisannla mo pe demann proteksion. Ek trwaziem, se kwa? Kont ki mo pe sers proteksion. Nou pran deziem la. Deziem la, ser frer, kan nou dir mo pe sers proteksion lor bann kiksoz ki, kouma nou dir dan langaz kreol, li dan mo porte. Kot li ete? Li dan mo porte, vedir li la, la, li avek mwa. Lapli pe tonbe, mo pran enn jaket, mo met lor mwa. Mo pe pran proteksion kont lapli. Eski apel sa shirk? Pa apel sa shirk. Parski kifer? Se bann kiksoz dan nou lavi toulezour. Mo'nn met motosiklet laba, mo met lok. Ayo, to fer shirk, to met lok, to pa kone Allah ki proteze? Pa sa. Mo bizin protez li. Si nek sa, taler mo kit mo loto lor parking, mo bez kat vit, mo kit lakle ladan, Allah protez li. Non. Kan nou pe dir al-mustaghadha bi, vedir selwi ki mo pou sers proteksion, avek selwi ki mo pou sers proteksion, se Allah. Ki kiksoz ki ou kone, malgre ki tou, me selman ki ou kone ou bizin relie ou plis avek Allah? Se kiksoz ki insan pena kapasite. Insan pena kapasite. Eski ena kikenn kapav protez ou kont lemal, kont shaytan? Kikenn kapav fer sa? Eski kikenn kapav protez ou kont sa maler ki pe vini taler la la? Nou mem nou pa kone ki maler sa. Eski kikenn kapav protez nou kont enn maler dan nou travay? Kisannla ki kapav fer sa? Se zis Allah. Se zis Allah. Kifer? Parski premie isi dan sa de ki avek nou la, mo bizin kone avek kisannla mo pou sers proteksion. Parski si mo al sers proteksion avek enn kikenn ki mor, li dan so kabar, kouma mo pou sers proteksion ar li? Limem li proteze, li dan kabar la, kouma li sorti? Allah inn donn nou lintelizans, ser frer. Answit, li donn nou sa iman la. Answit, li montre nou so kapasite. Kouma to kapav pe sers proteksion avek enn dimoun ki mor? Kouma to kapav sers proteksion avek enn lakord dan to lame? Kouma to kapav dir sa tabiz la pou protez twa? Kouma? Sa tabiz la, li protez twa, vreman li kapav protez twa? Allah kote? Dan ki to ena krwayans la, dan sa tabiz la oubien dan Allah? Si to dir tabiz, shirk. Si to dir Allah, tir li zete. Dan ki nou bizin ena konviksion, lafwa de la proteksion ki pou protez mwa, avek li mo pou demann proteksion. Avek kisannla nou bizin ena sa? Zis avek twa, o Allah. Zis avek twa. Donk, al-istighadha bi ghayrillah, shirk. Sers proteksion avek lot ki Allah, shirk. Li shirk, ser frer. Pena personn pou kapav protez ou exsepte Allah. Nou dir bien, nou pa pe koz, parski ena pou dir ou la, be, dir li tir plafon lor so lakaz, Allah pou protez li, pou anpes li gagn soley. Inbesil. To pa pe trouve sa se bann kiksoz ki vinn dan fitra insan, dan lavi toulezour sa, bizin ena proteksion. Sa li normal sa. Ti pou apel li lakaz si pa met plafon? Ena kiksoz ki li vinn dan fitra insan, sa normal sa. Pou mo protez mo kas, mo nek met li dan mo pos. Mo pa marse, mo met li dan mo lame koumsa, Allah pou protez li. Be sa, enn dimoun ki intelizan pa fer sa. Donk, aster letan to al rezonn koumsa, to al montre kalite lintelizans to ena. Parski la, nou pe koz lor konviksion de enn personn pou protez twa kont bann kalamite, pou protez twa kont lemal, pou protez to zanfan, pou protez ninport kwa, to travay, zis Allah ki kapav fer lor lefitir, parski li tousel konn pli devan. Sa ki li'nn kree, pa pou kapav protez twa. Pa pou kapav protez twa. Deziem, ser frer, sa ki devan nou, se kwa? Selwi kont ki nou pe demann proteksion. Sa li boukou aster. Sa li boukou. Pou sakenn parmi nou, li diferan. Me selman, pena pli gran lemal ki nou kapav sers proteksion, exsepte kwa? Sa ki Allah ek so profet inn dir nou sers proteksion. Wi, dan nou lavi, gete, ou kapav rod enn hadith kot dir, be, pena proteksion kont diabet, mo'nn gagn diabet. Lot la vinn avek ou, dir ou kouma pena proteksion, parski, ou kone, mo'nn gagn problem tansion. Pena enn hadith ki dir, o Allah, protez mwa kont tansion. Pa pou ena. Pa pou ena, ou al rode, sakenn sann fwa la pou al amenn so lalis malad avek ou. Non. Pou bizin ena enn mo, enn proteksion ki Allah ou so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, ki sa malad la rant ladan direkteman. Tou malad. Pou bizin ena enn. Donk, kouma nou dir, ser frer, ser, sakenn parmi nou, kiksoz ki nou bizin sers proteksion li, li diferan. Me selman, pena pli gran proteksion ki sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou sers proteksion. Pou azordi, ser frer, ser, nou koumanse Premie dua ki avek nou, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli, wa a'udhu bika minal jubni, wa a'udhu bika an uradda ila ardhalil umur, wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa min adhabil qabr." Kouma nou get sa hadis la, ser frer, ser, kouma nou get sa dua la, nou fini trouv "Allahumma inni a'udhu bika", nou fini kone nou pe rod proteksion. Answit, ena sink kiksoz devan nou. Ena konbien? Ena sink kiksoz devan nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou rod proteksion. Pou azordi, nou koumans devlop trwa ladan. Premie, se kwa? "Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli." O Allah, mo demann twa proteksion kont lavaris. Pou pa vinn avar, pou pa vinn krap. Deziem, "Wa a'udhu bika minal jubni." E mo rod proteksion avek twa kont, isi mwa mo amenn li mank de kouraz, on va dir nou amenn li le sikse. Sinon, sa mem ki apel kapon. Bann ti leker. O Allah, mo rod proteksion pou mo pa vinn koumsa. Answit, trwaziem, li dir, "Wa a'udhu bika an uradda ila ardhalil umur." E mo rod proteksion avek twa pou mo pa vinn, mo pa met so signifikasion. Kifer? Parski enn mo exak pou sa, "uraddu ila ardhalil umur", li pa pou ena. Nou bizin konpran li. Nou koumans par limem trwaziem, zis lor sa mo la, pou dir sa pa res flou dan nou latet. Ardhal vedir enn kiksoz ki'nn perdi sa. Umur vedir laz. Laz. Ena enn ayat Koran direk lor la. Dayer, si letan permet, nou vinn avek li, inshallah. A ki Allah pe dir nou rod proteksion? Allah subhanahu wa ta'ala kre nou, wi, non? Nou pran nesans, zanfan, grandi, zwe, nou vinn adolesan, nou vinn enn zom, nou kontigne, nou koumans rant dan laz, koumans seve vinn blan, labarb vinn blan, nou rant dan vieyes, nou koumans gagn nou ti pansion, gagn molton. Nou ale, ariv enn moman, ser frer, ser, kisannla ou? Mwa pa. Twa, kouma to apele? Kouma ki'nn ariv mwa la? Letan sannla la vini, enn etranze, "Ah, mo garson, kot to pe ale? Konbien zour to pa vinn get?" Be mo pa to garson, mwa. Kouma ki'nn ariv mwa la? Mo koumans perdi. Mo koumans perdi. Sa enn. Lakoz sa nou dir nou pa amenn soz, parski pa pou ena signifikasion direk pou li la. Deziem, ser frer, ariv enn moman kot ena dimoun, alhamdulillah, dan lavi ti ena kouraz. Allah finn teste li par sertenn maladi kot li depann 100% lor enn kikenn. 100%. Pou amenn li twalet, pou bengn li, pou fer so plas, li bizin kikenn, li pa kapav deplas par limem. So lespri bon selman, so lespri bon, li tann tou, li konpran tou. Ou kone teste sipa so lespri bon, nek dir li, nek tir sa papie later la enn kout. Ah, to lespri fonksione alor. Donk papie blan, li pa pou signe. Donk so lespri fonksione, wi, non. Me selman fizikman, li pa kapav. Ok, met li la. Letan li pe asize, li tann so gran garson inn telefonn so tifi, so tifi inn telefonn so garson. "E, dimans ki to pou fer?" "Nanye." "E, vinn pran bolom la." "E, li fek vini." "E non, e gard kot twa." Li tann sa boul la kouma pe ale. Dan so, sa ki nou apel nou bann zanfan, personn pa oule gard li sa dimans la. Ser frer, ou kone kouma leker fer mal, ha? Sa zanfan ki ou'nn fer tou pou li la, la. Ou pe trase, ou tom dan haram tou pou li. Azordi pou li get ou, li dir pa pou kapav. E, mo krwar nou bizin zwenn get enn kout, swa met li dan enn home. Nou kot enn, nou pey enn dimoun okip li. Pa pou kapav sa. Enn dimans, mo pa lib dan mo lakaz. To pa lib dan to lakaz, hein? Frer, nou pa pe dir non-mizilman la, hein? Nou pa pe koz non-mizilman la, hein? Nou pa pe koz bann ki pa fer namaz la. Nou pe koz bann ki dan masjid la, hein? Zot mama, papa inn vinn fardo pou zot. Nou ava rod enn home sink etwal, nou met li. Nou pou al get li dan dimans, hein, pa kor, on dirait nou pou plon. Non, non, dan dimans, nou al get li, ki ou gagne. Mo mama, ha. To kone ti fer kouma twa? Mo zanfan, mo grandi li dan soz, orfelina. Me selman dan wikenn mo al get li. Kouma to ti vini zordi? Ou kone letan sa mama la, sa papa la tann sa la. Ou konpran seki fer li pa ti le sign papie la? Parski si li ti signe, lontan li deor dan so prop lakaz. Ki ou fer la? Samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sers proteksion avek sa. To zanfan sa, pa lakaz sa ler dan somey to kalot li. Tansion to vinn koumsa, hein? Non. Me selman sa zamana la kot pe ale, fer konfians zis ou Rab. Fer konfians zis ou Rab. Pa expect depui personn. Se pou sa dan konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn nou, enn kan li dir ke to pe debout dan salat, debout koumadir samem to dernie salat. Fer an sort ki to pa dir okenn parol azordi ki demin to pou bizin al dimann exkiz. E trwaziem, li dir, fer an sort ki to vinn enn dimoun, to pa atann nanye seki trouv dan lame dimoun. Vinn enn personn, to pa atann nanye avek insan. Vinn sa kalite dimoun la. Gagne, gagne, pa gagne, pa gagne, Allah pou avoye. Me sorry, mo vinn demann twa selman. Pou to resi ariv laba, ena enn etap ki pe vini dan 10 an, dan 15 an, dan 20 an pou twa. Sers proteksion avek sa. Vedir plito par lord Allah, mem to'nn vinn aze, parfwa ou pa trouve ena bann gran dimoun dir, "Mwa non, mo pou res mo lakaz." E to konn konbien fwa dir, "Mama, vinn res kot mwa, vinn." "Non, mo pou res mo lakaz, mwa. Non, les li. Sa mo misie so lakaz, sa mo madam ti res ansam ar mwa, li'nn ariv 70 an, li res tousel dan lakaz." Li kone ki fer, parski bizin ena kiksoz ki'nn pas dan so zorey, ki pa pou fer li santi an sekirite kot twa. Li grav, ser frer. Li grav. Donk sa, kouma nou dir, ser frer, ser, apartir de la, nou pran dwa la. Premie kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl." Allahumma, o Allah. Kouma nou ti gete yer, alhamdulillah, mim vini, vedir li ramas tou bann nom Allah. Inni, sertennman mwa. A'udhu, mo sers proteksion, bika, avek twa. Bi, kouma nou finn dir, vedir, kifer nou servi bi e non pa mara? Nou pa dir maraka. Nou dir bika, parski bi se enn kiksoz ki pa kapav pas san li. Lakoz sa lalet bi vini. Kouma nou ti gete yer, nou servi bi kan enn kiksoz, kouma nou dir bis sayyara, vedir san loto mwa ti pou kapav vini. Bid darraja, san bisiklet mwa ti pou kapav vini. Bika, san twa mwa pou kapav gagn sa proteksion la alor. Nou aret lamem aster. Kont ki nou pou al demann proteksion la? Kont lavaris. Pou pa vinn avar. Ser frer, ki sa tabiz ki kapav protez nou pou nou pa vinn avar la? Li existe? Ki sa dimoun, ki li swa vivan oubien mor, ninport ki oter so kabar ete, ki kapav protez nou pou pa vinn avar? Ena sa kalite la? Kisannla so laport nou pe al tape alor? Kisannla so laport nou pe al tape? Laport Allah kote? Min al-bukhli, bakhala yabkhulu, nou tradir li literalman, vedir avar. Me selman dan din, lemo avar, se tou bann kiksoz ki ti obligatwar lor twa, insan. To ti bizin fer sa, me selman to tini, to pa fer li. Kote kan nou koz avar, nou koz zis kas. Li vre, li vinn enn parti dan kas. Me selman, ena dimoun, li pa avar zis dan kas li, li avar dan tou kiksoz, tou. Kot ti bizin, so obligasion sa, li, so responsabilite sa, to ti bizin fer sa. Me la osi li avar, li pa fer li. Samem ki nou apel, li pa asim so responsabilite. Li vinn avar dan tou. Kan ou get bann savan, kan explik lemo bukhl, zot koumans li par tou bann kiksoz ki ti wajib lor sa dimoun la, ki li pa fer li. Ki li pa fer li. Donk sa li zeneral aster. Ninport kwa, ninport kisannla, li pou kone ki kiksoz ki wajib lor li, me selman ki li pa pe fer li. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير." Allah subhanahu wa ta'ala dir, fode pa ou dire to panse enn kikenn ki pe fer avar, avar avek ki ete, بما آتاهم الله من فضله. Sa premie kiksoz fondamantal ki ti bizin frap mo lintelizans, se ki lor later mo pa posed nanye exsepte faver Allah. Exsepte faver Allah. Komie kas ou ena, komie loto ou ena, komie later ou ena, komie, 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 kisannla ki donn ou sa? Allah. Lakoz sa, kan Allah koz lor depans, li dir, "Mimma razaqnahum yunfiqun." De sa ki nou donn li, li depanse. Li deklik kwa avan? Li fer nou kone, mwa ki donn twa, depans dan mo sime. Li ti kapav dir nou depanse. Non, non, non. Li oule fer enn rapel avek nou. Kone mwa ki donn twa sa. Donk, kifer twa pe rod depans dan mo sime? Deziem kiksoz, ser frer ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Min fadli." Faver sa, faver sa. Ki vedir faver? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir par obligasion? Parski si enn faver mo'nn gagne, deziem, Allah subhanahu wa ta'ala kapav repran li. Li kapav repran li. Kouma nou konn li? Enn moman. Kontign ayat la. "Huwa khayrun lahum bal huwa sharrun lahum." Pankor to pe krwar sa bon pou twa, hein? Kan to pe ramase, ramase, ou dire enn zero inn vinn de zero, inn vinn trwa zero, inn vinn kat zero lor to statement. Dir ou kouma statement vini, toule gramatin, tanto li rant internet banking. Li kontan get so sif. Sa zero la. Fode get li. Li kapav screenshot tou, li garde. Ki to fer ek sa kas la? To profite avek sa la? Kan to get li, misie la zis pe profite ek to kas. Komie koumsa la? Lezot ki pe profite avek so kas, li, li get zis lor lekran, li kontan, li. Trouve kouma kot inn vini? Mo get lor lekran, mo kontan. Mo trouv zis sif. Laba, li, li'nn gagn mo kas, li pe amize li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, fode pa to panse sa bon pou twa, hein? "Bal huwa sharrun lakum." Okontrer, bal, kalla, sertennman, enn move kiksoz pou twa sa. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Sayutawwiquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah." Allah pou atas sa dan to likou zour qiyama. Nou retourne. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn dir so faver? Parski lefe ki so faver sa, li kapav repran li. Get ki li dir nou, "Walillahi mirathus samawati wal ard." Mirath se kwa? Mirath se leritaz. Walillahi, pou Allah. Ki li pe rod dir nou par sa? Azordi mo ena, mo'nn kit pou mo bann zanfan, mo bann zanfan inn kit mo bann tizanfan, mo bann tizanfan inn kit mo bann aryer, li ale, li ale. Pou ariv enn bo zour, tou al pou kisannla? Tou al pou Allah. Tou al pou Allah. Ou pe get lot la la, ou dire li pe lager, si pa donn li tan kas, li pa pou zwe pou lekip. Vedir ki li pe rode la li? Kas. Ou'nn get lot la la, lakoz sannla la, ou dire inn koumans met konpetision ar mwa lor Microsoft, lor portab, lor so kouma, eliminn li, pe dimini mo bann klian, mo bizin boukou kas. E si gagne. Ou get lot la la, li'nn gagn 95 an, li ankor larenn, fode ou get kantite kas ki li ena. Ok, komie kas to ena? Me selman kan to mor, tou vinn pou Zoz. Zoz osi pou ale, hein? Kan Zoz mor, tou pou vinn sa ki vinn apre Zoz. Me ariv enn moman, tou kas al ver kisannla selman? Tou al pou Allah. Tou al pou Allah. Personn pa kapav pran nanye ladan. Sa ki Allah dir nou, "Walillahi mirathus samawati wal ard." Pou Allah leritaz de bann lesiel later. Ser frer ser, nanye pa pou res pou nou. Me kifer to pa pe rod depans ar kiksoz ki pa pou vinn pou tomem? Kifer nou pa depans bann kiksoz ki pa pou res pou noumem? Demin, inshallah, nou kontign lor sa ayat la, ser frer ser. Nou get lezot kat kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn nou pou sers proteksion. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.